Hi, amo yung iti pinati. Dito nga page ket na create tapno kasta dagiti pada nga namati ket ma-push nga ag-study ken i-verify dagiti i-claim da nga patsinda. No, talaga ba nga ang naka-found iti ibagbaga iti Biblia. Ato dagiti madingdingig tayo nga sikat nga linya dagiti tattao. Example iti bagada nga may salamit patpatsin tayo. Pada-pada lang dito sa basabali anagan kunada. At dapat agibaga nga amin tayo met anak ti Dios. No kita talaga iti bagbaga ti nasantuan na kasuratan. Hanya kasjay. Example adi bagbaga nga amin tayo kita anak ti Dios. Kuna iti John chapter 1 verse 12 nga dagiti namati lang kini Kristo iti inikan iti Dios iti karintigan nga agbalin ni anak na. Sudalang tininikan ti karapatan ti right to call God as their father. So no base pa lang ijay makuna tayo nya han talaga amin ket anak ti Dios. Dagiti tao lang nga adda kini Kristo. Amin pinaraswa ti Dios ngem dagiti tattao nga makunang anak ti Dios kinabalin yung umawag ti Diyos Ama ket dagiti tattao nga namati kini Kristo. Amon ti pinati.